Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Arakan Meyu Media Group or member ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabah al khair, mor bái. Acá gorí mor murubbi ól, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot sáte raikké buliyére. Hás gorí Arakan óite Borma mulukor maze zedún hátiyar dóijje de tonzim ókkol asé, iínor maze Borma militari hókumote sairgán jet plane loiyóre de asé, ítara zaga ziínor maze mani thík goré, ót goré. Arakan óite cúru gorí bekkúlla. Endilla bóle bombari goré de 30 minit óite 40 minit foijjonto tara zaga ziyánor maze thík goré, yíanor maze mare. Ei sairgán jet plane. Buijjó né? Toi yar age goto giyé de Marcor maze bóle Arakanor Okto óite, endilla Ponajung óite, oinno oinno zagar maze zeçé zeçé Mog bagir gáñthi ókkol asé, dekíba onora eçé, iín zobordos bombari goijjé. Te Mog ókkol dát de dekíba onora. Te Borma hókumote de asé, dehá zadde, age goijjíl de yíattún aró dhobol hámela, ya hawaiya hámela óite, zomini hámela óite gorér. Lekin Mog bagir midiyattu, ítara de asé, Braikka fúrudda kobza gorí fél de endilla dehá za. Hakiyotor maze eçé militari midiyattu hoódde no, iín agottún aró ítara dhobol bombari gorér. Mog bagi óite oinno oinno bagi fáñti ókkolor uore, zeno ítarattu mani silandar gorí féla foré, zomin eri di dhak uore, endilla bombari cúru goijjé Borma hókumot. Te muúmikká ki óibo de yián de asé, Allahu alam. Te ehón dehór, iín online de asé, takoiye uju cútu lami zaiyóre ite de asé, Nenganor tamada boni féla buliyóre de asé, tamada boni giyé goi. Ei kúlottu ítara de asé, jose de asé, ati mepi gorí félaiye Nenganor tamada hoiyóre, boinno onora. Te ei muúmikká zaiyóre hondilla hálot, iín de asé, Allahu alam. Te ei Min Aung Hlaing de asé, Nenganor tamada boinne de, taré te boinne de, yíanor maze de asé, kúla tamaga óite Nenganor gai de asé, yíanor maze beci na, yían lekka no goré, yían accept no goré, buzón né? Ei ziín baáror oinno oinno party ókkol asé, Borma militari hókumotor hélaf, ítara yíanor maze abas ókkol tuler, hás gorí public ókkol abas tuler, militari hókumote ítara de asé banaiya kanun mozin, ejenda mozin de asé, íte tamada boner, uitare kagoi uju uju banai der, ítare yían banai der, iín tar mon mozin gorédde, iín publicor tanda mozin no, yían duniyar law kanun mozin no. En hoiyóre de asé duniyai óite publice de asé yíanore inkar gorér, endilla dehá. Te muúmikká íte zeto maze bola zori de asé, íte Nenganor tamada hoiyóre de asé, urottú mani jose faisala gorí der. Te yíanor maze muúmikká hondilla óibo de yían decor hálot, Allahu alam. Te dua goríba decor bútore Rohingya ókkol ziín táki giyé, ítarar Allaye hefazot goré fán dehór, ítarar uore beci bák musibot Arakanor maze bombari goille Rohingya ókkol more de. Ar bombari gore de yó Rohingya ókkol zeçé zeçé asé eçé eçé. Te iín to dehór onora fottín fúnor. Baade yó Rohingya ókkololla nizor koumolla dua goijjó, Allaye ítarare hefazot goré fán. Ar baki Rohingya ókkol ziín aijja 8-10 bosór fán Bangladecor zominor maze refugee hálot maze guzara gorér, ítara yó nizor hók loiyóre Arakanor zominor maze zagi fare fán. Oinno oinno koumor dóilla azadi zindigi gorí fare fán dua goríba mor báiyain. Ehón Bormar maze Min Aung Hlaing e bút gorér, ei gorér, sei gorér, ó bái, híin kiccú no. Híin duniyai loiyóre killing kecci goríbolla, duniyaire sók bandibolla híin gorédde. Eçé bút óiyoré kaida kanun mozin asé kissú óiye de endilla nai. Ne Win óite loiyóre Min Aung Hlaing foijjonto zedún decor bútore zate takoiye uju cók buli hoó, Nenganor tamada buli hoó, pidhaiye unji buli hoó, endilla zedún dhai dhoóñr ókkol óiye er, híin bekkún ódde militari banaiya kanun. Buzón né? Ne Win óite loiyóre Min Aung Hlaing foijjonto ziín de asé militari uggúa ejenda banai aiccé. Honnúa baade honnúa ki ham faibo, hone ki ham faibo, hone baade háre dibo, hone baade háre dibo, endilla ítara zibá ejenda banaiyé. E ejenda mozin de asé hamin óiye diya. Min Aung Hlaing de asé kakoiye uju uttu lami zai, híyan de asé hítare teri uggúa maincóre diba diya, nama forai félai dekí onora. Ezzon baade ezzon, ezzon baade tin zon tara. Buzón né? Zibáre diyé Min Aung Hlaingor ham yían, kakoiye uju cók, íba bóle to Aung San Suu Kyi re cúru óite aijja foijjonto bon goijjé de, ziyól háçadde, ukunire maijjé de, íin bekkúnor plan banai diyé de bóle íte manúic íte. Cókol de cúoror cókol dóilla dekí malla, cúoror cókol dóilla. Buzón né, íte Min Aung Hlaing tún aró hóraf óibo de, íte hoór. Buzón né, íte hoór. Íte militari endilla mozbut goríbo de, tarár icárar maze nase fán. Engorí íte salai zaibo bóli wada goijjé. Te íta, íte eçé decór bútore zedún maincóre kotol kuri goijjé, zedún maincóre dóri bon goijjé, Daw Aung San Suu Kyi re ziyól maijjé, endilla de, tamar U Win ore di giya maijjé, ín bekkún ítar plan hoódde. Bekkún íte plan di en hoódde. Te íte nizor manúic, ítare tuli aniyóre ehón kakuye ucú banai diyé de Min Aung Hlaing. Buzón niya? Ende kanun mozin óite buli ere Min Aung Hlaing lamattú Suu Win hoóde íte accíl de dui nomborot. Kakuye ucú. Ítara no de. Ítara ani diyé de. Buzón niya? Ere planor maze Tenzing e asé. Tenzing ore dahá ye Tenzing o asé. Buzón niya? Tóile ere Borma militari hókumotor kanun kissú bodolibar nái bái. Kissú bodolibar nái. Duniyaiye mari dóri loi dibo hoódde íba, ín de asé bout duror hotá, ín ói no fare de hotá, añár kéyal mozin de asé, ín de lage, Allah Allah de nái. Te ehón beci añáráttu Rohingya koumottú báfa de hás gorí, onora hóbor maze fúnodde óibo, Bangladece yó arbaró elan gorí diyé. Rohingya ókkolor loi wafes repatriation goráibolla buli militari hókumot loi ítara arbar hotábattá hoiyé. Listi gosá diyé de, ére asé Bormar torfóttu juab aiccé de, hodún ítara gorí loibo, ya arbar óiba hotá íba soler. Ín repatriation, Rohingya refugee re repatriation or mutallek hotá hál loi soler de, hotá to militari hókumot loi. Mog bagi ére to kobza goijjé de niya, Mog bagir de asé. Ére añárar murubbi ókkol de kéyal goijjíl de, Mog bagir loi añára agreement goijjé malla. Rohingyara de asé, Moge Moge dec banaibo, Rohingyara ítara fargaraibo, ítara loi de asé añára, mane ettefak gorí Rohingya refugee loi zai, endilla ekkán bout báfa sinta goijjíl ére. Ehón dekí de hín kissú no, hín bekkún mulki. Mogore beci din foitto no dibo ére, Arkanot. Buzón niya, íba ze tará dóijje Min Aung Hlaing e, buzón niya, íba kanun, íba boiyera. Mikká muúmikká, ére honó bagi bari táito no dibo. Buzón niya, tóile Mogore táito no dibo. Ankorib Mogottú yó óde óde dag ói foribó to Mog bagittú yó. Tóile Min Aung Hlaing e óde óde zibá yar age Ne Win ottú kanun banaiyé, aijja foijjonto óde óde híba kanun híba bodolibar nái ére kessú. Ére honó kessú, 1982 lor kanun buli hoó, 2008 foicá fomai kan upodi buli hoó, ín bodolibar nái. Ín Rohingyalla buli óde óde táibo. Tóile repatriation o ehón óde óde Bangladece yar agor dóilla militari hókumot loi gorédde. Hotábattá militari hókumot loi hoódde bái, buzón né? Tóile Rohingya koumottú, Rohingya koumor murubbi ókkolottu kucíc gorá foredde duniyair uddá hátot loi Kula Tamakar kanun mozin Rohingya de genocide háiye de koum hísafe, Rohingyalla buli ére hoddúr gorí fare, zeddúr gorá fore, heddúr hók adde hálali sañte ettefak unity óiyore, anda anda gorí duniyar muúntu héng gorí ére Rohingyar kessú hál óile óiye yón. Héçe ar noóile Rohingya koume, Rohingya koum óiyore de asé Arkanor zominor hók loiyore oinno koumor dilla bosobas gorí faribó hoó de yían de asé mor buzón mai no aiyé bar bái. Buzón né, Allah ye ba kunore hefazot gorouk. Há, diyan rasta. Ekkán de duniyai lo mozin de asé, duniyai lo de asé, mane lobby gorí ore, gorí Rohingyar hók hásil goron, yían de dekí de dure. Ar ekkán de yar age hoiyí de, moidanor maze lami de asé, Allahu Akbar hoiyore Rohingya musolman hísabe nizor Rohingya koumor hókolla buli de asé, juddo jihad goron. Yían rasta añára Rohingya koum musolman hísabe yían añáralla kúla. Te hámica hotá yían hoói de. Buzón né, Allah ye bekkunore, fura Rohingya koumore buziyore, Allah, Allar nobi hoói de torikar uore aiyore nizor hókolla buli juddo jihad goríbolla, Arkanor zominor azadilla muúmikká aiyé de Rohingyar future, Rohingyar generation aiyé de tará asé komse kom oinno koumor dóilla azadi zindigi Arkanor zominor maze gorí faribá, nizor kurbani di óileyo. Yían de asé fura koumore Allah ye de asé toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.